Kurapaniso hore Jehova a romele dikoloi le tla go fola molomo. Dikotsa ha wa di phumetse ka lebaka la go sitwa go fola molomo. Ka re Jehova ka romele dikoloi le tla re shut up. Project until go ya hao e o apane. Kelemo sala Jesu. Ke batlwang ke baheteng. Bibele le skebela belaye. Ka seo le tla mo senwa. Kapa seo le tla mo seapa. Potso bete. Le seo le tla mo sesha. Ha o khutlela morao. Le tswele Mateo o le bolela habedi. Pele o le skebela belaye. Ka seo le tla mo sesha. Le seo le tla mo sena. Potso bete le o tla mo seapa. Le baka fela ke hore Potso bete. Anani ntho tseo di ka fetisa bophelo ba hao ntate ethi. Potso bete ngobane bona Jehova. Potso bete di nana di fofela le hodimo. Potso bete empa ha di kotule ha di jane. Mara mmupo le hodimo wa di fe. Aka sitwa ke mo fepa wena. Bothata ba rona le a belaela. Ha re shebana le Jehova re belaela itse. Ha re tshepe matla Jehova. Potso bete ka lebaka la mabaka a re sitisang ka mabaka a le maima ho lona. Mara le lentswe la kajeno ho tlo lebala tsohle tseo ke tsa mahete. Mara Jehova o ya tseba hoba le tsona di a di hloka. Jehova o ya tseba hoba o hloka mosebetsi wa matsoho. Jehova o ya tseba hoba o hloka tjhelete. Jehova o ya tseba fela le hore o maimeng. Potso bete lapeng la bo lona ha o na kgotso. Potso bete Jehova tsohle tseo o ya di tseba. Bothata ba rona ke hore re a belaela ha re a re shebile Jehova. Empa ntata lona ya mahodimong o tseba ho ba le hloka dintho tseo tsohle. Le mpe le batle mmuso wa mahodimo le ho loka ha ona. Batla mmuso wa mahodimo le ho loka ha ona. Modimo hlonono ka. Hobane ha se le batlile mmuso wa mahodimo le ho loka ha ona. Ke mo le tlang ho fuwa dintho tsena tsohle tseo lona e le di hlokang. Potso bete ke rata ha e
le ntate Mofokeng ke tsa mahedena sa Jehova o ya tseba wa le rona re a di hloka potso e beteng le ha o ka ba morapedi tšhelete re a e hloka le ha o ka ba morapedi ntlo re a e hloka le ha o ka ba morapedi koloi re a e hloka le ha o ka ba morapedi dithuto re a di hloka potso e beteng le hoja e le tsa mahedena mahedeni le Jehova o tla re fa tsona ke rata ha e re pata mmuso wa mahodimo le ho loka ha ona mme tsohle tseo le di batlang le tla etsetswa tsona mme dintho tseo tsohle le tla di ekeletswa. Amen. Ntshwere le bana dintho tseo tsohle di tla ekelletswa ho lona. Modimo hlonolofatsa o batla jwang mmuso wa mahodimo potso e beteng o batla ka o sa vilahele potso e beteng o batla ka hore o be le tshepo ho Jehova maemong afe le afe potso e beteng o tsebe hoba Jehova o na le wena potso e beteng bothata bo leng ho bona bitsa ho Jehova mme o tla o arabela a o bontsha dintho tse ka hodimo ka lebaka la hore yena ya re tshephisitseng re a tshepana ka mele thata ba rona re a belaela ha re ya ho Jehova kanti Jehova ke ntate wa mahodimong a tshwereng dintho tsohle tseo rona re di hlokang maibongwe nkosi bana beso moreneng le re lentswe le moshe ha a ka belaela a kopana le sefate se tutlang empa se sa tjhe lentswe le hlahang moo le re moshe rona mekakatso ya hao bane moo eme teng ke tulo e halalelang kgotso e be teng lentswe le re le bana le Isaka kgotso e be teng ha tsamaya le ntate wa hae Abrahama ha ka belaela ha Jehova a re o ko nketsetsa sehlabelo ka morwa wa hao Isaka bothata ba rona ha Jehova a re fa di-challenges ba bophelo re a belaela ka lebaka la hore re batla dintho tse potlakileng empa re sitwa ho emela dintho tse bohlokwa maibongwe bana beso moreneng le seke be la belaela letsatsing la kajeno kgotso e be teng hobane ha o belaela tseba ho ba le matla Modimo a ya sutha ho wena ka lebaka la pelaelo ke ka hoo ke re di nthusang dipelaelo le ona masesapelo kgotso e be teng e le ka lebaka kgotso e be teng bomme le bontate ha re batle mmuso wa mahodimo hobane ha se o batile o se o tshepile Jehova o sa belaele ke moo o tla qalang le wena kgotso e be teng mothusi wa haeno jwalo ka buka ya Paulos ha e re bapostola ba ne ba le teng kgotso e be teng e ne le be bapostola ba neng ba na le hona ba ne ba isa tafoleng e be mopostola ye mong le mong o nka o ya ka tlhoko ya hae kgotso e be teng hobane ha o fana Jehova o kgona ho re le yena a o hlononofatse ho feta ke ka hoo ba re le lehlohonono letsoho le fang ho feta letsoho le amohelang tsatsing la kajeno tsamayang lo batla mmuso wa mahodimo le ho loka ha ona hobane ha se le di fumane dintho tseo ke moo le tlang ho atleha dinthong tseo tse lona le di batlang bothata ba lona ha le di fumane hana jwale hobane le a belaela ba bang ba batla manyalo mara ba na le pelaelo ba bang ba batla mesebetsi mara ba na le pelaelo kgotso e be teng ba batla ho hola dimphong mara ba na le dipelaelo kgotso e be teng ba bang ba se ba lahlile kereke ka lebaka la hore ba na le dipelaelo empa tsatsing la kajeno ke re sekebe wa ba le pelaelo hobane ha ebe Jehova o kgona ho fepa dinonyana tse fofang mahodimong tse sa jaleng tse sa kotuleng kgotso e be teng se sa jeng medikong mara lentswe le re le bonang hothwe o ya di fepa a ka sitwa ke ho fepa lentswe la ka la ho qetela le ke batlang ho fa lona ka re buka ena Mateo 6 re le sekebe la iketsa bakaketse ba ye mandikong tsa ditrara ba ntse ba bolela lentswe la Jehova tseba hore batho ba se ba iketse moputso wa bona ha e le wena ya lekunutung la
hao le modimo wa hao mme o mo bolelle tsohle tseo kgathatsang hobane ke moo karabo e tlang ho hlate Zakaria o sa eme kgotso e be teng bomme le bontate e ne le letsatsi la hore a tjhise dibano kgotso e be teng bomme le bontate o ne a lakaditse hore le yena a fumane mola kgotso e be teng mara le ntse le re le balang ho thwe ha eme pela setjhiso sena sa dibano le ntse le le balang sethutsela se seng se a hlaha pela hae Zakaria tseba ho ba ka jeno ke tlo kononofatso ya ka ke ya hore ke tlo o fa mola mara ke tlo etsa hore ho be le lenyeloi le o kwana molomo hobane wena o bua haholo Zakaria mohlomong o bue nga hao o tla bua le batho ba wrong ebe kononofatso e sitoba e etsahale le re lentswe ha tswa dibanong ya ba o sito ho bua kopana le bahlabane kopana le bangodi abantu ba bua le yena ha kgone ho bua ba re mohlomong o bone sethutselo hobane re utlwile mantswe wa tseba nakong ye nngwe tlamele o rapedise hore Jehova a romele lenyeloi le tlang ho kwala molomo ditso tsa hao ha di phumelle ka lebaka la ho sita ho kwala molomo ka re Jehova ka romela lenyeloi le tla re shut up until kononofatso ya hao e o apare ya na le ditsela tse so mo ya tlolang ke tla mo fa se ka ra para tse tla ke mo ka kwana ka le bua wa tseba bishop ya se